Daha sağlıklı, daha temiz ve daha yaşanabilir köyler için çalışmalarımız aralıksız devam ediyor. Uşak İl Özel İdaresi olarak vatandaşlarımızın yaşam konforunu artırmak ve halk sağlığını korumak amacıyla köylerimizde haşere, larva ve uçkunla mücadele faaliyetlerimizi titizlikle sürdürüyoruz. Ekiplerimiz tarafından gerçekleştirilen düzenli saha çalışmaları kapsamında sivrisinek, karasinek ve diğer zararlıların üreme alanları tespit edilerek etkin mücadele yürütülüyor. Çevre ve insan sağlığını gözeten uygulamalarla zararlıların yayılımının önüne geçilmesi hedefleniyor. Modern ekipmanlarımız ve uzman personelimizle köylerimizde, yaşam alanlarımızda ve riskli bölgelerde çalışmalarımız kesintisiz şekilde devam ediyor. Vatandaş odaklı hizmet anlayışımızla sağlıklı bir çevre ve daha kaliteli bir yaşam için sahadayız. Uşak İl Özel İdaresi olarak köylerimizin yaşam kalitesini yükseltmek ve vatandaşlarımıza daha sağlıklı bir çevre sunmak için çalışmaya devam ediyoruz.